Perkenalkan, bisa dipanggil Ika. Saya dari D4 Keperawatan Poltekkes Kemenkes Banten. Nah, di sini saya mau ngejelasin tentang latihan batuk efektif. Di sini ada pengertiannya dulu ya. Pengertiannya yaitu batuk efektif adalah suatu metode batuk dengan benar di mana klien dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah mengeluarkan dahak secara maksimal. Nah, yang kedua ada tujuan batuk efektif. Yang pertama, meningkatkan kualitas paru atau distribusi udara saat kita bernafas. Yang kedua, membersihkan jalan nafas dari hambatan dahak tersebut. Yang ketiga, mengeluarkan dahak untuk memeriksa dahak ke laboratorium. Nah, yang keempat, mengurangi sesak napas akibat adanya penumpukan sekret atau dahak. Yang kelima, mengurangi nyeri pasca luka operasi pada saat batuk. Nah, selanjutnya ada indikasi batuk efektif. Yang pertama ada PPOK, yaitu penyakit paru obstruktif kronik. Kedua, untuk pasien-pasien emfisema. Ketiga, pasien fibrosis. Keempat, pasien asma. Kelima, pasien postoperasi atau pasien bed rest. Nah, selanjutnya ada kontraindikasi. Yang pertama, pasien hemoptysis atau batuk berdarah. Kedua, sesak napas akut atau tension pneumotoraks. Ketiga, gangguan sistem kardiovaskuler seperti hipertensi, hipotensi, dan lain-lain. Nah, di sini ada alat-alat yang digunakan untuk batuk efektif. Gampang banget kok. Yang pertama, tisu atau sapu tangan ya. Kedua, ada wadah yang tertutup yang berisi cairan. Ketiga, gelas yang berisi air hangat. Yang pertama, tarik nafas dalam 4-5 kali. 1 2 3 4 5. Kedua, kemudian pada tarikan nafas dalam yang terakhir ditahan sampai 3 detik. 3. Kemudian angkat bahu dan juga dada, dilonggarkan serta batukan dengan kuat dan spontan. Tahap selanjutnya kemudian keluarkan dahak dengan bunyi ha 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 atau hu hu hu. Lakukan berulang kali sesuai kebutuhan kalian ya. Sekian penjelasan tentang latihan batuk efektif. Semoga bermanfaat. Terima kasih.